Yes, of course. Yes, of course. Welcome to another version of Salon Talk from the Uncle Sankara Media platform. Yes, of course, mi we de moderate di program, mi na Uncle Sankara. And of course, tide dɔn bi di very 9th day. Tide na Friday, the 9th day of December 2022. Well, of course, tide wi de live from Fort Street, the central of Freetown. Mr. Christian Lee, welcome. Thank you very much for having me. Yeah, Mr. Christian Lee, I si yu de kok seafood dis naw. Wit dat music. Ɛn yu no se na Pilot Julius, no, music. Why yu luk mɔ lɛk Pasmat so? Wi nɔ gɛt fɔ du ɛni rally this time around. Yes. So we yu de enjoy di music, yeah, smɔl kɔna, yu gɛt fɔ de stamp yu foot. Exactly. Like that. Easy going. A de tɛl yu. Go no at fɛt. At ɔl. Bɔt dis year, President Bio dɔn win am. Dis year, President Bio dɔn win am. A de tɛl yu. Yes, of course. Wɛl, tide, wit wi, wi gɛt an honourable guest. Of course, aw wi kam tide na Fort Street. In na di national coordinator na di Strategic Communication Unit insay di Ministry of Education, insay di Ministry of Information and Communication, we na Mr. Abubakar Joe Sesay. Wi gɛt am wit wi. And of course, as wi de muf wit di program online, wi go also gɛt fɔ tɔk wit di Director of Education and also Outreach na di Anti-Corruption Commission, we na Mr. Patrick Sandi from the Anti-Corruption Commission. Wi gɛt fɔ gɛt am on the line. Mr. Christian Lee, ɛn yu no se wi bin tɔk on past Wednesday in wi last program on that Court of Appeal. Oh, yes, yes, yes. We a bin tɛl una se di kayn we a si Samura Kamara of APC. I fit fɔ go fɔ treatment. I nɔ wɛl. I fɔ go fɔ chɛkɔp o, na wi yon man. Yes. Wi lɛk am, wi advays. Lɛ go fɔ medical checkup. Yes. I nɔ wɛl. Yeah. I nɔ wɛl. But again, a wan tɛl Sierra Leoneans we de lisin di Uncle Sankara Media platform, ɛn ivin non-Sierra Leoneans we de fala wi se, wɛl, wi dɔn gɛt Samura Kamara in medical report o. Una no se wi fɔ nɔ gɛt sɔs, wi fɔ gɛt. Bɔt wi go bring am to una. Wɛda dis man i fit fɔ bi flag bearer. Fɔ bi flag bearer. Bikɔs President Nɔ, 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 fɔgɛt bɔt dat de fɔs. Na di wan yu dɔn tɔk so, yɛs. Fɔ bi flag bearer. Yu se far-fetched? Far-fetched. Far-fetched. So, bɔt wi gɛt fɔ bring am, wi gɛt fɔ rid am. Ɛn if a rid am, a no se we go dɔn rid am dɔn, i go no usay wi gɛt dat in medical report de. I go wɔnda. I go wɔnda se, nɔ, dis, a no di dɔkta we gi dɛm. We kɔpi gi dɛm. So wi dɔn gɛt Samura Kamara of APC medical report. Bɔt wetin wi si insay de, Samura is sick. I fɔ go rɛst. Fɔ go rɛst, i nɔ wɛl. Na mek wi tɛl una di las tɛm se Samura Kamara of APC, i gɛt dementia. Dementia. Ɛn yu no wetin dementia min? Ɔlman no wetin na dementia. A partially crazy. We yu de mek lɛk yu de si, bɔt yu nɔ de si. Yu de mek lɛk yu de muf, bɔt yu nɔ de muf. Yu wan chɔch, bɔt yu nɔ de chɔch. Yu no, yu wan tɔk, bɔt yu de go off track pan di tɔk. Na dementia. Ɔrayt. Ɔrayt, di program Salon Talk on Uncle Sankara Media platform, we wi de kam to wi gɛst. Wi gɛst, wi, na so wi de, wi na di Uncle Sankara Media platform. Wi de kɔl tin dɛn aw wi si am. Bɔt anyway, nɔto yu yon biznɛs, Sandy. Welcome, Mr. Joe Sesay from the Information and Communication Ministry. Welcome, sir. Thank you very much for having me. Ɔrayt. So, sa, yu go lɛk fɔ catalog Sierra Leoneans dɛn we de lisin wi rayt naw, and more especially Sierra Leoneans dɛn we rɛdi June 24, 2023, fɔ re-elect, fɔ go vot President Julius Maada Bio fɔ second term in office. The latest developments inside the sporting arena. Yes, thank you very much, Sankara and your team, for giving me this platform, fɔ ɔlwez de kam tɛl mi fambul dɛn di gud tin dɛn bɔt His Excellency President Julius Maada Bio. Mi ɔlwez dɔn tɛl di pipul ɔf dis kɔntri se dis prɛsidɛnt ya we wi gɛt na Kumbra, na prɛsidɛnt we gɛt sɔri at, na prɛsidɛnt we gɛt dis kɔntri at heart. Dɛn se a politician thinks about the next election. A leader thinks about the future of the country. Prɛsidɛnt Bio na lida. Yɛ? So na in mek ɛvritin we i de du, i de du tin dɛn fɔ ensure se tumara, tumara, dis kɔntri ya so go de bifo. Say wi nɔ de ɛkspɛkt am fɔ de. Naw, di prɛsidɛnt gɛt a policy of wetin wi kɔl leaving no one behind. A go gɛt fɔ kam di nɛks kam we a de kam on this platform, a go analyze ɔl di interventions dɛn, di tin dɛn we i dɔn du, we de sho se i wan si se ɔlman na Salon bɛnifit in one way or the other frɔm gɔvmɛnt in pɔlisi dɛn. Bɔt pan dis wan tide, a de tek spɔt ɛn tɔch smɔl on ɛdyukeshɔn, bikɔs dɛn mɔni we pipul dɛn trade bin de tif, we dɛn bin de kapu kapu, sɛn dɛn pikin dɛn go ovasi fɔ go lan buk, bay motoka fɔ dɛn gɛlfrɛn dɛn, bil os fɔ dɛn fambul dɛn, bil bɔku bɔku os, ɛnjɔy fiti fata. Dɛn dɛn de tek 50, 100,000 go gi di po man fɔ go dans fɔ dɛn na trit. Dɛn di rɛst ɔf mankayn de sɔfa. Dɛn mɔni dɛn de, Prɛsidɛnt Bio se nɔ. Mi, wi de tek ɔl dɛn mɔni dɛn de, wi put am pan tin dɛn we Salon man dɛn go bɛtɛ, we go mek Salon man dɛn de sɔvayv. Yɛ? So na di letɛst wan a go bring kam to una fambul dɛn, na futbɔl egen. Way a de bring dis kam na fɔ lɛ una no se plɛnti bɛnifit de insay dis. First of all, lɛ a jɔs gi una smɔl bakgrawn. Bifo Prɛsidɛnt Bio kam, 7 to 8 gud ia ɔnda di las gɔvmɛnt, futbɔl nɔ bin de ple na dis kɔntri. Ɛvri ia, fɛt fɛt, fɛt fɛt, fɛt fɛt. Una ɔl bin mɛmba. Te di wan dɛn we bin de ple bɔl, dɛn frɔstret sɔm dɛn bɔy dɛn, dɛn go into sɔmtin difrɛn bikɔs na dɛn yon talɛnt na in Gɔd gi dɛn. Bɔt Prɛsidɛnt Bio put am insay in manifɛsto se we in kam, i go ensure se futbɔl ple ɛn di wan dɛn we gɛt da talɛnt pan futbɔl, dɛn bɛnifit frɔm da talɛnt de. Ɛn tru to in wɔd, una no, na in mek wi de kɔl am tɔk ɛn du. We i tɔk, i de du am. We i si kam, ɔl da fɛt fɛt we bin de, we dɛn bin de se na FIFA rispɔnsibul, i sɛn di Honourable Vice President to FIFA. Di Honourable Vice President, Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, go engej FIFA. Afta we i dɔn engej FIFA, afta we i dɔn engej FIFA, frɔm de wi si se FIFA bin gɛt fɔ du satin tin dɛn we mek at the end of the day, wi kɔnfyushɔn we bin de pan futbɔl bin gɛt fɔ dɔn. Bɔt we dan de, dɛn nɔ tap de o. No mɔni nɔ bin de fɔ lɛ futbɔl stat na dis kɔntri. Prɛsidɛnt Bio pul 3.5 biliɔn ol lion put am pan futbɔl. Na in futbɔl bigin ple. Yɛ? Frɔm da tɛm de, naw una dɔn si dɛn Musa Tumbo dɛn ya. Una dɔn si da wi golkipa. Una dɔn si wetin. Dɛn una si at the end of the day, Salon go Nations Cup after a very long time. Ova 20 years, we dɛn tɛm de na we Prɛsidɛnt Bio bin de bak egen na gɔvna, i tɛl Leone Star las go Nations Cup. Wi go Nations Cup. Bɔt nɔto dan de o. Di human capital development aspect na in a want fɔ strɛs. We na in gɛt dis tɔk bak we a de tɔk. Sɔm ɔf dɛn pleya dɛn we bin dɔn bigin ple bɔl frɔm we Prɛsidɛnt Bio kam, una wach dɛn kɔndishɔn dɛn naw. Sɔm ɔf dɛn dɔn bil os. Sɔm ɔf dɛn gɛt biznɛs dɛn naw. Sɔm ɔf dɛn gɛt tu tri kɛkɛ ɛn bayk dɛn na layn. Dɛn layf dɔn impruv. Yu ɔndastand? Na dan de Prɛsidɛnt Bio ɔlwez want fɔ yɔŋ pipul dɛn ɔf dis kɔntri. Bɔt fɔ si se di futbɔl kɔntinyu, bikɔs di bɛnifit we de insay futbɔl bɔku, di prɛsidɛnt bin dɔn kɔntinyu fɔ put mɔni pan futbɔl. Di ɔda ia egen we di lig kam, i put 1.5 biliɔn. Di ɔda ia egen, i put 1.8 biliɔn. Naw, fambul, as a de tɔk to una, His Excellency dɔn put 2.4 biliɔn lions, ol not, ol lions, pan futbɔl. Di Salon Premier League, i de stat dis wikɛnd, thanks to Prɛsidɛnt Bio. Ɔl dɛn yɔŋ man dɛn we dɛn talɛnt de pan futbɔl, dɛn ɔl de kam go bak go bigin ple bɔl. Dɛn de kam bigin gɛt smɔl smɔl salari. Ɛn nɔto dɛn nɔmɔ o. Naw na di bɛnifit a de sho una so. Dɛn wan dɛn we dɛn go de ple bɔl, dɛn klɔb dɛn go de host gem dɛn. Dɛn dɛn de gɛt smɔl smɔl tin. Da smɔl smɔl tin de, na in dɛn go de pe salari to dɛn futbɔla dɛn de. Bɔt nɔto dɛn nɔmɔ o. Di tɛknikal tim, dɛnsɛf go de gɛt smɔl smɔl tin. Nɔto dɛn nɔmɔ o, dɛn rɛfri dɛn, dɛn laynsman dɛn, dɛn wan dɛn ɔl we de futbɔl, ɔlman dɛn go de gɛt smɔl smɔl tin. Bɔt naw, luk aw di bɛnifit de trickle down. Dɛn futbɔl tim ya, dɛn gɛt fɔ de travul frɔm wan distrikt to anɔda. Ɛvri travul dɛn de travul, na motoka dɛn de aya. Dɛn motoka dɛn de, pipul we gɛt dɛn motoka dɛn de, dɛn gɛt fɔ de bɛnifit. We yu kɔmɔt de, we dɛn de travul akrɔs di kɔntri, na otɛl dɛn de go slip. Dat we gɛt dɛn otɛl dɛn de. Ɛnitɛm we dɛn tim de lɔnch na dɛn otɛl dɛn de, dɛn de mek mɔni. We dɛn go, dɛn difrɛn tɔŋ dɛn we dɛn de go ple, bikɔs ɔf di krawd we de go wach futbɔl dɛn de. Di wan dɛn we de rayd bayk, we de transpɔt pipul dɛn na dɛn ples dɛn usay di gem dɛn de ple, dɛn go mek mɔni da de de, dɛn layf impruv. Di wan dɛn we de go sɛl makit na di fil, da de we dɛn go sɛl, dɛn go sɛl mɔ, dɛn layf dɛn de impruv. So una si di chen wok, dat na tawzins ɔf pipul dɛn so de bɛnifit frɔm futbɔl nɔmɔ. Na dat de Prɛsidɛnt Bio si we mek, ivin do ɔl ova di wɔl, na tim dɛn sɛf sɛf de rez mɔni fɔ dɛnsɛf. Bɔt ya, bikɔs di tim dɛn se dɛn nɔ gɛt mɔni, Prɛsidɛnt Bio de se, lɛ wi gi dɛn mɔni. So we wi gi dɛn mɔni, way i de se fɔ gi dɛn mɔni? Wan, fɔ lɛ di futbɔla dɛn, lɛ dɛn yuz dɛn talɛnt dɛn, lɛ dɛn mek mɔni so dat dɛn ɛn dɛn famili dɛn go bɛtɛ. Ɛn wi dɔn si dat de naw, sɔm man dɛn, sɔm dɛn bɔybɔy naw, dɛn layf dɛn dɔn impruv, dɛn dɔn bil os dɛn, dɛn gɛt biznɛs dɛn, dɛn famili dɛn sɛf de bɛnifit frɔm da wan de. Ya, yu luk am, a dɔn tɛl una jisnɔ, di wan dɛn we gɛt motoka dɛn we de transpɔt, dɛnsɛf de bɛtɛ, di wan dɛn we gɛt dɛn otɛl we de kip dɛn pipul dɛn we de travul go wach futbɔl gem, dɛnsɛf de bɛtɛ, di wan dɛn we de rayd bayk, dɛn de bɛtɛ, pipul dɛn we de go sɛl na dɛn fil dɛn, dɛn de bɛtɛ. So una si di chen wok. Na so yu gɛt papa, Prɛsidɛnt Bio na papa, i kia fɔ in pikin dɛn ɔl. So we i de put mɔni, i de put mɔni insay we i no se tawzins ɔf Sierra Leoneans go ebul gɛt tin fɔ it. Yu ɔndastand? Bɔt lɛ a kam egen to di ɔda wan naw. Nɔ, bɔt lɛ a naw yɔ tap de. Di uman dɛn yon futbɔl bak, 1.5 biliɔn ol not, na in Prɛsidɛnt Bio put insay de bak. Una mɛmba we wi bin go du kikɔf na Makeni? Yɛ. Naw wi gɛt pikin dɛn, dɛn de ple fayn futbɔl ɛn dɛn de go skul ɔnda di fri kwaliti ɛdyukeshɔn. So dɛn de gɛt ɛdyukeshɔn, dɛn de yuz dɛn talɛnt dɛn, dɛn de mek smɔl smɔl mɔni we dɛn de tek kia ɔf dɛnsɛf naw ɛn dɛn famili dɛn, dɛn layf dɛn de impruv. Na so Prɛsidɛnt Bio de du, i de tɔch pipul dɛn layf. Bɔt naw wi kam naw to ɛdyukeshɔn. Na di ɔda wan we dis wik bak gɔvmɛnt gi mɔni. Dɛn mɔni dɛn ya we a de kɔl so, na mɔni dɛn we bin de mek na dis kɔntri. A mɛmba di tɛm Prɛsidɛnt Bio se, wɛl, a bin de go ɔp ɛn dɔŋ ɔl ova di kɔntri, we bin de ɔpozishɔn. We i bin de go, i de si pikin dɛn de pas pas na strit, dɛn nɔ de go skul. In at pwɛl. We i tɔk, dɛn se dɛn pipul dɛn nɔ ebul pe skul fi fɔ dɛn. Na in i se mi no se mɔni de na dis kɔntri. Da mɔni de na pipul dɛn de tek am, na dɛn nɔmɔ ɛn dɛn famili nɔmɔ de bɛnifit frɔm am. Yu ɔndastand? I se, bɔt a go tek da mɔni de, a go ɛnshɔ se wi fɛt kɔrɔpshɔn. We wi fɛt kɔrɔpshɔn, mɔni go de na dis kɔntri. Wi yuz da mɔni de we pipul dɛn de tif, wi tek am, wi mek lɛ di po man pikin dɛnsɛf lan buk. Wɛl, fambul, una luk am o, di letɛst mɔni we gɔvmɛnt dɔn pe, skul sɔbsidi, we Prɛsidɛnt Bio se fri kwaliti ɛdyukeshɔn, i nɔto jɔs fri o. Na Prɛsidɛnt Bio gɔvmɛnt de pe. Da mɔni we pikin dɛn fɔ dɔn de pe na skul, skul fi. Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt de pe to di skul dɛn. Na in mek di pikin dɛn nɔ de pe, na in mek una nɔ de pe skul fi. Fɔs tɛm we wi bin de go skul, dɛn bin de drɛb wi fɔ skul fi. Naw dɛn nɔ de drɛb nɔbɔdi. Yu ɔndastand? Yɛ. Bikɔs Prɛsidɛnt Bio de pe. Yu ɔndastand? Yɛ. Ɔlso, dɛn NPSE, BECE, WASSCE, we una pikin dɛn de tek, nɔto fri o, na WAEC ɛgzam dɛn. Na Prɛsidɛnt Bio de pe, lɛk di NPSE ɛn BECE, ɔl pikin dɛn na dis kɔntri, ivin di wan dɛn we de prayvet skul, gɔvmɛnt de pe fɔ dɛn. Prɛsidɛnt Bio gɔvmɛnt de pe fɔ dɛn. Na di WASSCE nɔmɔ we na gɔvmɛnt asistɛd skul pikin dɛn nɔmɔ gɔvmɛnt de pe fɔ. Yu ɔndastand? Yɛ. Bɔt na plɛnti mɔni da wan de. Bɔt naw lɛ wi jɔs kam to di wan, di letɛst mɔni we gɔvmɛnt dɔn pe naw to di skul dɛn akawnt dɛn fɔ dɛn pikin we de go skul, frɔm nɔsri skul, we wi kɔl pri-praymari, to praymari skul, to juniɔ sɛkɔndari skul, to siniɔ sɛkɔndari skul. Fambul dɛm, na 54 biliɔn ol lion. Just imagine. Nyu lion na 54 miliɔn. Yu ɔndastand? Yɛ. Da mɔni de na dis kɔntri i kɔmɔt o. Na 100% gɔvmɛnt mɔni o, nɔto donɔ gi wi am. Na Prɛsidɛnt Bio de du da wan de fɔ lɛ una pikin dɛn lan buk, lɛ dɛnsɛf bi sɔmbɔdi tumara. Wi ɔl we de so, na po os na wi kɔmɔt. Bɔt na ɛdyukeshɔn mek a sidɔm so tide. Tide, nɔ lɛk tide. Mɔniman pikin dɛn, mi ɛn dɛn bin go skul. Sɔm ɔf dɛm, wɛl, a tɛl Gɔd tɛnki fɔ misɛf naw. Bɔt dɛn nɔ gɛt natin we dɛn pas mi pan egen, yɛ? Bikɔs ɔf ɛdyukeshɔn, di sem pozishɔn dɛn we dɛn ol, misɛf ol am tide. Wi ɔl de pas. Na ɛdyukeshɔn, na in mek dɛn se ɛdyukeshɔn na di bigɛst ikwalayiza. So if Prɛsidɛnt Bio de du dis, na fɔ lɛ una pikin dɛn gɛt fyuchɔ. Naw 54 biliɔn. Wetin dis de du? Lɛ a analayz am de bak kwik kwik. Yɛ. Yɛ? Na dis mɔni ya, wan, i de ɛnshɔ se dɛn pikin dɛn ya, dɛn go skul, dɛn nɔ gɛt ɛnitin we de ambɔg na dɛn maynd se pɔsin go kam drɛb dɛn. Yɛ? Dɛn tu, i de gi di pikin dɛn kɔnfidɛns. Na in mek di pikin dɛn du wɛl na skul. Bikɔs pikin dɛn fɔs tɛm de kɔmɔt na po os, we de sidɔm mɛmba se ɛgzam sɛf de kam nia, nɔ pe skul fi yet, na wɔndri wan. Dat de mek i lɔs atɛnshɔn, i nɔ de du wɛl na skul. Dat de nɔ de apin egen. Naw, we Prɛsidɛnt Bio de pe dɛn fi ya, Dɛn pikin dɛn fɔs we pipul de go tek nɔmɔ na vilej kam tɔn slev na tɔŋ ya fɔ kam sɛl makit under the guise of educating them. Se a de go tek am na vilej fɔ kam ɛdyuket am na tɔŋ. Dat nɔ lɛf fɔ apin naw. Bikɔs rayt at the doorstep of dɛn perɛnts dɛn insay di remotest vilej naw, di pikin dɛn de go skul bikɔs Prɛsidɛnt Bio de pe. Yɛ. Naw, ali marej dɛn ɔl dɔn stɔp naw. Fɔs tɛm, sɔm man, na dat dɛn de tek go tek pikin dɛn. A de go, una gi mi alaw mared, a de go put am skul. Dat wan nɔ de egen. Dɛn chayld abyus ɔl dɔn stɔp bikɔs ɔf Prɛsidɛnt Bio de sɔpɔt pikin dɛn. Ivin di wan dɛn we de na vilej dɛn naw. Say we angri de, we di perɛnts dɛn go yuz angri as ɛkskyuz fɔ tro di pikin go na fam, lɛ i nɔ go skul. Skul fidin de de. Di pikin de go it na skul. So di pipul dɛn ɔl de lɛf dɛn pikin dɛn naw, dɛn de go skul. So ɔlman, di lis vilej naw we yu go, Salon de kam gɛt ɛdyuketɛd pɔsin. Thanks to President Bio. Yu ɔndastand? Yɛ. So dis mɔni, na dɛn we dɛn de bɛnifit dɛn de. Bɔt we gɔvmɛnt kin pe dis sɔbsidi, dis sɔbsidi ya, lɛ yu si aw di mɔni de go ran bak, we de tɔch ɔda pipul dɛn layf. Yɛ. Dɛn ticha dɛn we nɔ de ɔn perol, we nɔ de ɔn gɔvmɛnt perol, we nɔ gɛt pin kod. Na dis mɔni ya, na de di ɛdmasta dɛn, di prinsipal dɛn kin pul fɔ gi dɛn sɔntin. Oke. Bikɔs dɛn nɔ de ɔn perol. Na pan dɛn mɔni dɛn ya. Na pan dɛn mɔni dɛn ya, di skul dɛn kin tek fɔ pach pach dɛn ɔda ɔgziliari staf, dɛn klina, yɛ, wachman, getman, dɛn wan dɛn de, dɛn ɔl ɔgziliari staf na dɛn skul. Na frɔm de dis skul sɔbsidi, dɛn skul ya so de gi dɛn sɔntin, de pe dɛn, we dɛnsɛf dɛn ɛn dɛn famili de go sɔvayv. Yɛ? Na frɔm dis mɔni, dɛn skul ya de tek fɔ pach pach di skul dɛn. If tin dɛn pwɛl na di skul, fɔ mek fɔnichɔ, fɔ lɛ mɛsina kam wok dɛn. So we lɛk dis mɔni kam, if sɔm say pwɛl, dɛn go kɔl mɛsina. Insɛf go kɛr dis pan da mɔni go. Dɛn go kɔl kapɛnta. Insɛf go kɛr dis pan da mɔni de go. Dɛn go, so yu si aw di mɔni de go rawnd, de tɔch ɔlman. Inklud dɛn wan dɛn we, dɛn ticha dɛn we na frilans ticha dɛn. Yɛs, as lɔng as dɛn nɔ de ɔn di gɔvmɛnt perol, dɛn nɔ gɛt salari, ɛn dɛn de go tich na dɛn skul dɛn. Na pan dɛn mɔni dɛn ya, dɛn prinsipal ɛn dɛn ɛdmasta de pul ɛn gi dɛn sɔntin, bikɔs ɛmti bag nɔ tinap. Yɛ. So yu si dis mɔni we plɛnti pipul de sɔvayv frɔm dis mɔni, dɛn ɔlso i de pul tranganɛs kɔmɔt na perɛnts dɛn ed. Yɛ? Dɛn skul fi ya, lɛk praymari skul, yu go se na 10, 15,000. Bɔt da de sɛf, ivin we wi bin de go ɔplayn, plɛnti say pipul dɛn nɔ gɛt 5,000 sɛf fɔ pe fɔ dɛn pikin dɛn fɔ go skul. So di pikin dɛn de na strit de languish, ɔ dɛn de go sɛl witɔt dɛn sɔpoz fɔ de skul. Na de bin de min to se dɛn nɔ de gɛt fyuchɔ. Yɛ? Bɔt tek lɛk di sɛkɔndari skul fi dɛn. Juniɔ sɛkɔndari skul, na 150,000 lion fɔ ia, na 50,000 fɔ tam. Siniɔ sɛkɔndari skul na 180,000, na 60,000 fɔ tam. Sɔm perɛnts dɛn, we yu du di matamatiks ɛn si aw Prɛsidɛnt Bio de ɛp, sɔm perɛnts dɛn gɛt fo, fayv pikin we de go skul. Kalkyulet da wan de pa tam. We yu luk at se pipul de strɔgul bikɔs ɔf di global kraysis ɛn dis ɛn dat, ɔmɔs po perɛnts dɛn bin fɔ de afɔd da wan de, if nɔto bin Prɛsidɛnt Bio bin de du da wan de lɛk tide. Lɛk dɛn pikin dɛn we nɔ de go skul. Na in mek yu si skul ɛnrolmɛnt. Yu si, jɔs de, naw wi gɛt ova 3 milyɔn pikin dɛn na skul. Wi gɛt ova 3 milyɔn pikin dɛn. Di skul dɛn jɔs de flɔp. Ɛn na so gɔvmɛnt sɛf jɔs de bil skul dɛn naw. Yu ɔndastand? Fɔ akɔmɔdet dɛn pikin dɛn de. Yɛ. Bikɔs Prɛsidɛnt Bio wan lɛ ɔl di pikin dɛn lan buk na dis kɔntri. Yu ɔndastand, ɛ? Yɛ. Bɔt we yu luk egen, lɛk di pɔblik ɛgzam fiz, dɛn NPSC bɛkɛ dɛn ya de si so, dɔn de pas 200, 300,000. Ɔmɔs perɛnts bin fɔ ebul fɔ de afɔd da NPSC bɛkɛ. Ivin we dɛn kin se fɔ lɛ pikin dɛn go SNAP, sɔm perɛnts, i kin difikɔlt fɔ am. Yɛ, yɛ. Yu ɔndastand? So yu si di kayn ɛp we Prɛsidɛnt Bio de gi. Bɔt naw, kam tek WASSCE. WASSCE is close to 1 million lion. Na in na WASSCE fi. Na WAEC, nɔto WAEC, nɔ, dɛn ɛgzam ya, nɔto gɔvmɛnt o. Na WAEC de kɔndɔkt dɛn. Yɛ. Gɔvmɛnt de pe to WAEC millions of dollars. Yɛ. Na dɛn mɔni de, sɔm man bin de mek dɛn yon pikin dɛn nɔ bin de go lan. Po man pikin nɔ de lan. Prɛsidɛnt Bio se ɔlman go lan. So i tek da sem mɔni de, i put am. Na in de se dat 22% ɔf wi bɔjɛt so, we de put pan ɛdyukeshɔn. WASSCE fi, ɔlmos 1 milyɔn. Sɔm famili gɛt tu, tri pikin we de sit WASSCE. Ɔmɔs pikin bin fɔ de sit WASSCE tide? So dat wan, wet, wet, lan ɔn dis so. Dat na di rizin way yu si di WASSCE nɔmba frɔm 36 or so thousand, 2018 we kam. Naw di pikin we de tek WASSCE, ɔlmos 200,000. Yu no ɔmɛni pasɛnt inkris da wan de in di nɔmba? Ɔlman naw de kam tek chans, tek advantej ɔf da ɔpɔtyuniti we Prɛsidɛnt Bio dɔn gi fɔ kam sit. Na mek yu si di nɔmba dɔn go ɔp. So yu si, Prɛsidɛnt Bio se na kobra, Na Kombra nɔmɔ na in de mɛmba in pikin dɛn. Yu ɔndastand? So fambul dɛn, we una sidɔm una mɛmba dɛn mɔni dɛn de dɔn kɔst so, wetin una bin fɔ de pe fɔ ɛgzam fi tide? Wetin una bin fɔ de pe fɔ skul fi tide? We Prɛsidɛnt Bio se nɔ, una nɔ pe. Da mɔni de naw, unasɛf go tek am, di pa go se, oke, trade wi bin de pe 300,000 fɔ dɛn tri pikin ya we wi gɛt. Dɛn we tank rich fɔ sit was, wi go pe dis, wi go pe dat. Lɛ di pa tek ɔl dɛn smɔl smɔl tin dɛn de, i gi di mami, lɛ di mami de tɔn tɔn am. Dɛn go mɔs de gɛt tin fɔ it. Yu ɔndastand? Da bred ɛn bɔta we di pa bin se, na in da wan de. We di pa pul da kombo na in, yusɛf tek da wan de, yu put am fɔ ɔda tin we de mek una famili. So na dat Prɛsidɛnt Bio de du. Ɔrayt. Na Kombra. Di program na Salon Talk frɔm di Uncle Sankara Media platform. Wɛl, ɔf kɔs, tide na di 9th day of December 2022. Tide Frayde, ɔf kɔs, layv frɔm Fort Street Central of Freetown. Mista Joe Sesay, we yu de tɔk ɛn gi wi ɔl dis catalog ɔf, yu no, dɛn tuishɔn fi dɛn ya so we Prɛsidɛnt Bio in gɔvmɛnt de pe fɔ wi, wi mama dɛn, dɛn pikin dɛn, wi anti dɛn pikin dɛn, yu no, guardians and all. Dat jɔg mi maynd during di 2018, bifo wi go to ilɛkshɔn. Di 11 years misrule of Ernest Bai Koroma, APC, dɛn bin tek dis wan as a campaign message. Se, usay Maada Bio go pul da mɔni de fɔ fri kwaliti ɛdyukeshɔn, we i se i wan briŋ fri ɛdyukeshɔn? Naw luk ɔl wetin i dɔn catalog wi so naw. Wetin i dɔn catalog wi. Aw dɛn mɔni ya so de go, di uses of di mɔni dɛn insay di ɛdyukeshɔn. Dat sho se APC, dɛn nɔ bin gɛt di know-how. Na in mek dɛn bin de criticize. Usay Maada Bio go pul da mɔni de, we i se i wan mek fri ɛdyukeshɔn? Wɛl, mi, a tek ɛksɛpshɔn. Nɔto jɔs know-how. Know-how wan, dɛn nɔ gɛt da know-how. Oke. Bikɔs dɛn we na initiative dɛn. We yu nɔ gɛt am, yu nɔ gɛt am. Di man we gɛt am, i gɛt am. Prɛsidɛnt Bio gɛt brilliant initiative dɛn. This is just one. Bɔt di ɔda pat, yeah, i gɛt fɔ du wit integrity, sincerity, honesty, and all the rest of it. Yu de lɔv fɔ yu kɔntri and all that. We yu de tɔk se wi dɔn gɛt most of di lida dɛn we wi dɔn de gɛt in di past, dɛn bin jɔs de pe lip service to lɔv fɔ kɔntri ɛn lɔv fɔ dɛn pipul dɛn. Bikɔs if yu lɛk yu pipul dɛn, wetin de mek dɛn layf go bifo, da mɔni we yu wan gɛt fɔ kapu go sidɔm it ɔl, tek am put am pan pipul dɛn. We dɛn gɛda, dɛn mek propaganda wit dis hardship. Dis hardship na di wan we wɔl gɛt dis prɔblɛm ya. Definitely. Bikɔs ɔf coronavirus we bin kam ɛn di Russia-Ukraine war. Yeah. Nɔto Prɛsidɛnt Bio in fɔlt. Na in nɔmɔ dɛn kin tek du propaganda. Bɔt dɛn sem mɔni ya we Prɛsidɛnt Bio de tek so naw, put am pan Salon pikin dɛn fɔ lɛ dɛn bɛtɛ tumara, lɛ dɛnsɛf bi sɔmbɔdi. Dis sem mɔni bin de insay dis kɔntri. Na dɛn nɔmɔ bin de kapu am fɔ dɛnsɛf, yeah, put am na dɛn pɔkit, gɛt pak am na bank akawnt, sɛn dɛn pikin dɛn go ovasi, bil os, bay motoka fɔ dɛn gɛlfrɛn dɛn. Na dɛn nɔmɔ pipul dɛn bin de pan dis kɔntri. Dɛn sem mɔni dɛn ya, na in so dɛn biliɔn biliɔn dɛn ya de kam so. Na insay ya, na in mek Prɛsidɛnt Bio bin tɔk we dɛn bin de mek propaganda. Usay go pul di mɔni? Na lay, i nɔ ebul gɛt di mɔni fɔ du fri kwaliti ɛdyukeshɔn. Prɛsidɛnt Bio se ɔl dɛn say dɛn we wi mɔni de ɛskep, we dɛn de tif tif, a de blɔk blɔk ɔl. I blɔk leakages ɛn wastages. I dɔn blɔk blɔk dɛn. Na in mek yu si di fight against corruption. Salon de tɔp. Yu ɔndastand? Yeah. Lɛk tide we wi de tɔk so, na international day, International Anti-Corruption Day. Yeah. Yu ɔndastand mi? Yeah. Yu si di gains we wi dɔn mek as a country. Wi nɔ ɛva mek am bifo in di fight against corruption. Bikɔs wi gɛt a prɛsidɛnt we sincere, we wetin i de tɔk na in i min insay in at, we gɛt sɔri at fɔ in pipul dɛn, i gɛt in kɔntri at at, i want fɔ si se in kɔntri go bifo. I bin dɔn si am lɔng lɔng tɛm se kɔrɔpshɔn na in mek dis kɔntri ya so de biɛn. Bikɔs di kɔntri gɛt ɔl kayn resources, i gɛt ɔltin. Bɔt we wi fɔ de frɔm di Athens of West Africa? Yu no way dɛn bin de kɔl Athens of West Africa? Athens na di kapital siti ɔf Greece. Greece na de dɛn fɔs tɛm, dɛn philosopher, dɛn bukman dɛn, na de dɛn kɔmɔt. So dɛn jɔs liken wi to Greece. Yu ɔndastand? Bikɔs dɛn tɛm dɛn de we dɛn establish Fourah Bay College na ya, na wi nɔmɔ na Sub-Saharan Africa, na ya ɔlman bin de kɔmɔt kam lan buk. So dɛn bin sabi wi fɔ buk. But over the years, between Siaka Stevens in reign ɛn ɔp to di tɛm dɛn put J.S. Momoh, ɛdyukeshɔn, lɛk aw ɛvri ɔda tin kɔlaps na dis kɔntri. 24 gud years na APC nɔmɔ bin de in governance. 24 gud years, fambul dɛn. Yeah. Una dɛn yɔŋ wan, una lisin o. Fɔ 24 gud years, APC rul dis kɔntri. Dɛn nɔmɔ frɔm 1968 to 1992. Na APC nɔmɔ rul dis kɔntri bitwin Siaka Stevens ɛn J.S. Momoh. Bifo Siaka Stevens kam, ɔlsay na dis kɔntri bin gɛt layt. Ɔlsay na dis kɔntri bin gɛt kota. Tombo bin de prodyus rɛs fɔ wi, wi de ɛkspɔt. SLPMB, wi gɛt prodyus we wi de ɛkspɔt. Wi mɔni, lion. Dis wi lion we dɔn de so, na bin lion, i bin ikwal to pɔn. Yu ɔndastand? Yɛ. Dɛn tɛm dɛn de, bifo Siaka Stevens ɔf APC kam tek Salon. We i tek Salon na da 24 ia, na ɛvritin kɔlaps na dis kɔntri. Ɛdyukeshɔn kɔlaps, ilɛktrisiti pwɛl, rod dɛn pwɛl, ɔltin pwɛl. Ivin tren bin de na dis kɔntri bifo Siaka Stevens de kam. Ɔl dat de na APC pwɛl ɔl. Yɛ, so na de dis kɔntri alaki o, bifo di wa kam naw we di kɔntri pwɛl. Na APC kpata dɛn pwɛl dis kɔntri. 24 good years they were in governance. Nɔbɔdi, no ɔda pati nɔ bin de, nɔmɔ bin de na pawa. Na da tɛm de Nigeria go bifo, te dɛn gɛt nyu kapital siti. Na da tɛm de Ghana go bifo. Na da tɛm de Ivory Coast, dɛn kɔntri dɛn ɔl go bifo, dɛn lɛf wi biɛn. Dɛn we di wa kam, i jɔs kam mek matters worse. So na dɛn pwɛl dis kɔntri, una nɔ ɛva gi dɛn chans. So we dɛn se ɛdyukeshɔn drɔp na Salon, na dɛn mek ɛdyukeshɔn drɔp. Bikɔs dɛn bin gɛt wan slogan, bɔt dɛn se, "Bayi, bayi." Yɛs. Yu se de fisi nikul. Dat min se dɛn de tɛl yu se na mɔni fɔ fɛn, nɔto buk fɔ lan. Bɔt usay wi gɛt naw, ɛdyukeshɔn na privilej? Na mɔmɔ we mɔmɔ in kam naw. I se ɛdyukeshɔn na privilej, nɔto rayt. Nɔto rayt. So una si aw wi kɔmɔt frɔm di Athens of West Africa, we wi fɔl to di ret we wi de naw, we wi na wan ɔf di kɔntri we gɛt di ayɛst illiteracy rate na Africa. Una dɔn si aw wi fɔl? Dat min se fɔ APC, ɛdyukeshɔn nɔto a mɔst. Na natin. Na mi de pe. Nɔ. Nɔ. Mek a se dis bak. Yɛ. Dɛn nɔ jɔs stat am frɔm Siaka Stevens tɛm, te kam dɔŋ to Momoh 24 ia, te NPRC kam pul o. Ivin we dɛn kam ɔnda Ernest Bai Koroma, wetin bin Gallo Bah du? Na naw wi de rikrut tichas. Dis gɔvmɛnt ya dɔn rikrut ova 12,000 tichas. Di wan dɛn we wi rikrut dayrɛktli ɛn dɛn riplesmɛnt. Rayt naw, as a de tɔk to yu, di prosɛs de ɔn fɔ riplesmɛnt fɔ anɔda 1,500 tichas. Dɛn nɔ rikrut nɔbɔdi bifo dɛn bin kam spɛn ɔl da 11 ia, let Minkailu Bah, i se in de fɛn ghost teacher. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ bil no skul. Na naw wi de bil skul na dis kɔntri. Yu ɔndastand? Bikɔs wi valyu ɛdyukeshɔn. Ɛdyukeshɔn na in we de mek kɔntri go bifo. Singapore, China, Japan, you name it, ɔl kɔntri we dɔn go bifo. Na ɛdyukeshɔn na in dɛn invɛst in. Na in mek Prɛsidɛnt Bio, as a visionary leader, i se, i dɔn tɔk am lɔng tɛm. I se wi gɛt dayamɔn, wi gɛt gold, wi gɛt wota, wi gɛt ɔl kayn mineral na dis kɔntri. Bɔt wi stil po bikɔs wi nɛva du di rayt invɛstmɛnt. Na in mek i se di most precious resource we kɔntri gɛt, and rightly so, na di human resource. Wɛn yu invɛst in di mɔtalman dɛn, di mɔtalman dɛn tek da ɛdyukeshɔn, dɛn yuz am fɔ wetin dɛn de du. Di kɔntri de transfɔm in the twinkle of an eye. Na in de kam apin to Salon. Dɛn Prɛsidɛnt Bio, na in mek a tɛl yu se pɔlitishan, i de tink ɔf di nɛks ilɛkshɔn. A leader, i de tink of the future of the country. Sure. Dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn na investment in the future of this country. Prɛsidɛnt Bio bin dɔn bɔn in pikin dɛn, i dɔn ɛdyuket dɛn lɔng bifo i de kam se i de kam bi prɛsidɛnt. Yɛs, yɛs. Yɛ? Bɔt bikɔs na kɔmbra, nɔto selfish pɔsin, i se dɛn ɔda pikin dɛn sɛf we de so, di po man pikin dɛn, dɛnsɛf fɔ lan buk, dɛn bi sɔmbɔdi. So i disayd fɔ invɛst in dɛn. That is the future of the country. If yu bin de mɛmba di nɛks ilɛkshɔn, nɔto dɛn pikin ya i de put mɔni pan. Bikɔs dɛn pikin ya nɔ de vot. Yɛ, yɛ. Bɔt i put mɔni pan dɛn bikɔs of the future. 10, 15, 20 years from now, we dis mass nɔmba ɔf pikin dɛn we dɔn kam skul so, dɛn bikɔm highly educated, highly skilled. Salon de tɔn paradays. Ɛn ɔlso, na in mek i ɔlso pe atɛnshɔn to technical vocational education fɔ divɛlɔp di middle level manpower. Dat de bak na in kɔntri dɛn dɔn tek go bifo. If yu go na UE bildin rayt naw, there is Education Week fair dɛn de ɛgzibit. Yu de si di tin dɛn naw we wi technical vocational institutions dɛn, we dɛn de mek. Yu de wɔnda if na Salon dɛn de mek dɛn. Go na UE bildin rayt naw, lɛ yu go si fɔ yusɛf. Dis de tɛl yu prɔspɛkt de fɔ dis kɔntri. We yu dɔn tren thousands of pipul dɛn, yu dɔn gi dɛn skils, kapɛntri, wɛldin, masonry, this and that. Wi bin de na dis kɔntri, kɔmpin dɛn de kam. We dɛn kam, skils dɛn we dɛn nid, wi nɔ gɛt am na ya, pas dɛn bring pipul dɛn kam frɔm awt. Na ɔl dat de Prɛsidɛnt Bio se nɔ, i nɔ fɔ bi so. Wi fɔ gɛt am. Na in mek gɔvmɛnt in pɔlisi ya na ɔlso naw difrɛn. If yu tek sɔmbɔdi awt, yu bring skil kam we wi nɔ gɛt na ya, yu de kam tren pat ɔf di tin, di agrimɛnt we dɛn sayn wit yu. Yu de kam tren a Sierra Leonean. After a certain period of time, da pɔsin de fɔ go, di Sierra Leonean tek ova, so dat wi go tek wi jɔb makɛt. So wi skils dɛn we wi dɔn de lak bifo, na in mek Prɛsidɛnt Bio dɔn divɛlɔp di middle level manpower. That is the reason why i sɛpret di Ministry of Education fɔ lɛ wi fokɔs on technical vocational education. As a de tɔk to yu naw, wi gɛt skills development project. institution dɛn ɔl ova di kɔntri. Wi gɛt technical vocational institution dɛn ɔl ova di kɔntri. Usay yɔŋ pipul dɛn de lan skil dɛn naw, we dɛn skil dɛn de, dɛn de yuz am tumara fɔ bɛtɛ di kɔntri, fɔ bɛtɛ dɛnsɛf, so dat dis kɔntri ya go bifo. So na so Prɛsidɛnt Bio i dɔn tink, na visionary leader. The future of this country very bright because the investment dɔn go in di pipul dɛn, ɛn di pipul dɛn na in de transfɔm kɔntri. So na just a matter of time, Sierra Leone go transfɔm because of President Bio in visionary leadership. Yɛs, Mista Joe Sesay, yu dɔn tɔk ɔl di fayn fayn tin dɛn, rayt? Bɔt wan men tin we yu lɛf, dɛn se wata na layf. Bifo Siaka Stevens, each and every junction na Fritɔŋ. Bin gɛt pɔmp. Wi bin de wan sola pɔmp ɔl. Yɛs. Yɛs. Na ples dɛn gɛt fayv, et pɔmp. Tru. Nɔ damej ɔl. Ɔl dɛn pwɛl. Na ɔl na ɔltin pwɛl. Dɛn na di sem pipul we de kam. Yɛs. Plɛnti fawndeshɔn. Nɔ, a dɔn tɔk am. A de tɛl una bak ɛn tɛl Salon pipul dɛn, bikɔs da infɔmeshɔn ya, na dɛn yɔŋ pipul dɛn nɔ ɔndastand dis. Wi nid fɔ de tɛl dɛn. Bifo APC rul dis kɔntri fɔ 24 gud ia, dɛn nɔmɔ ɔnda wan pati. Salon, dis wi dɔla tide we dɛn de tɔk, wi mɔni, yɛs, wi mɔni bin valyu pas dɔla sɛn tɛm. 75 cents. Equal to pɔn, dis wi mɔni. Yɛs. Bifo APC kam, ɔl di distrikt ɛdkwata tɔŋ na dis kɔntri bin gɛt layt. Yɛ, wi bin gɛt gud ɛdyukeshɔn instityushɔn dɛn ɔl ova di kɔntri. Dɛn men strit dɛn ɔl na dis kɔntri bin ta. If yu de go ɔplan naw, yu go stil si sɔm semblance ɔf dat na sɔm say dɛn. Ol ta dɛn. Yu ɔndastand? Wata pɔmp, lɛk aw Mista Lee se, ɛvri strit na dis tɔŋ ya bin gɛt pɔmp. Wi bin de go was ɔnda pɔmp, go wata ɔnda pɔmp. Mi gro te a big na Fritɔŋ dɔŋ de, pas we APC na dɛn kam pwɛl ɔl. Wi bin gɛt tren we de go tek agrikɔlchɔral prodɔkt dɛn frɔm di fa interior. Na di interior. Lod am kam na tɔŋ ya. Wi gɛt tren we bin de waka na dis kɔntri. Sierra Leone bin gɛt airline. Wi bin gɛt plen fɔ usay, internal flight. We bin de Kenema. We plen wan de kɔmɔt Fritɔŋ fɔ go land na Kenema. A de tinap, wi os nɔ bin tu fa frɔm di airfield na Kenema. A de tinap we di plen dɔn kam dɔŋ fɔ lɛ a si di paylɔt. Yu de si di paylɔt insay we de flay di plen kam dɔŋ. Wi bin gɛt internal flight na Salon. Wi bin gɛt ɔl da wan de, bra. Ɛvritin we bin mek wi kɔmplit kɔntri, wi bin gɛt ɔl. Na bitwin 1968 ɛn 1992, we APC rul fɔ 24 gud ia, dɛn nɔmɔ ɔnda Sheki ɛn Momoh, na in ɔl da wan de kɔlaps, na in dɛn pwɛl ɔl. Di kɔntri go bak frɔm biɛn. What about we Pa Kabbah kam mek? Wɛl, we Pa Kabbah kam, Pa Kabbah sɛf na visionary leader. Lɛ a jɔs gi wan klia ɛgzampul. Na mek wi SLPP, wi prawd ɔf wi lida dɛn, na visionary lida dɛn. Lɛ pipul we de rɔn dis kɔntri no se SLPP na di onli bɛtɛ pati gɔvmɛnt. A min, ɛnitɛm we tins wetin we SLPP nɔ de, na kray na. Tek da East Side Bypass Road. A jɔs de gi ɛgzampul ɔf visionary leadership. Dis East Side Bypass Road we Prɛsidɛnt Bio dɔn kam dɔn so tide. Wɛn trafik bin kam sidɔm na dis tɔŋ, a de gi tu gud ɛgzampul ɔf visionary leadership ɔf Pa Kabbah. Bifo naw a kam to ɔda wan dɛn. Na in pipul dɛn bin, lɛ wi brok dɛn usay na Kissy, lɛ wi opin di rod. Lɛ wi brok dɛn wetin dɛn na Fombe, lɛ wi opin di rod. Na in Pa Kabbah se, i se da il we una de si so, i se rod ebul pas de. Nɔbɔdi nɔ biliv. Na de rod dɔn de dɔn so tide. APC kam, dɛn jɔs tek am frɔm ya na go yanda. Na Prɛsidɛnt Bio dɔn kam dɔn am so. Ɛnitɛm frɔm naw, in di nɛks 1 ɔ 2 wiks, da rod de opin. I dɔn dɔn, i dɔn klia. Yɛ, na de wi ɔl gɛt fɔ de kam pas, so trafik nɔ de de igen, midul tɔŋ na ya. Yɛ, so tɛl mi sɔntin bɔt NASSIT. A de kam de. That is one. Di ɔda wan, dis layt. Yɛ. Wi bin gɛt wetin wi kɔl Suza 4, Suza 5, dɛn mashin dɛn na Kingtom. That's right. Dɛn wan dɛn de ol, dɛn tif dɛn pat dɛn, tif dɛn ɔyl, tif dɛn dis, tif dɛn dat. Yu ɔndastand? So ɔltɛm wi bin gɛt blakawt. Yɛ. Ɔltɛm wi gɛt blakawt. Na in Pa Kabbah se, yu no wetin? I se dis we de kam, wi go no se as a kɔntri, gɔvmɛnt de spɛn bɔku bɔku mɔni fɔ bay fyuɛl, bay spia pat. I se, bɔt natin, ɔltɛm wi gɛt. I se, lɛ wi put ɔl di mɔni, lɛ wi mek Bumbuna kam kwik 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 kwik. Bumbuna go bɛtɛ fɔ wi. That was how Freetown became dark. We di APC bigin mek propaganda, the darkest cities in the world. Dat dɛn bigin, dat dɛn Kabba Tiger dɛn kin de ala, Kabba Tiger, Kabba Tiger, Kabba Tiger. Na dɛn tɛm de dɛn jɛnaretɔ de kam. Bikɔs di Pa ol in at, i se dis wan, wi kɔntinyu fɔ de put mɔni pan dɛn mashin na Kingtom, na wes wi de wes gɔvmɛnt mɔni, pipul dɛn jɔs go de it am. I nɔ de bɛtɛ. So lɛ wi luk at sustainable, wi yon gɔvmɛnt na sustainable development, na in wi lida dɛn ɔl de go wit. Na di sem tin, na in Prɛsidɛnt Bio sɛf de pan. I nɔ de pan quick fix. Na in Pa Kabbah se, lɛ wi put mɔni pan Bumbuna. Una dɔn pɔmp ɔl wi mɔni pan Bumbuna. APC kam mit Bumbuna ɔlmos dɔn dɔn. Na in mek in less than 90 days we Ernest kam, na in dɛn opin Bumbuna. Bikɔs dɛn kam mit Pa Kabbah dɔn dɔn am. Yɛ. Yu ɔndastand? That's another example of visionary leadership. Another example of visionary leadership na wetin Pa Lee se, NASSIT. Fɔs na dis kɔntri, pipul dɛn nɔ de gri fɔ ritaya. Yu no way? Bikɔs ritayamɛnt bɛnifit nɔ de. It's so less attractive. So pipul dɛn, sɔm man we dɔn ol 80 ia, i de se na 50 ia i ol. I de bring ej kam dɔŋ. Jɔs fɔ i dɔn ritaya. I go lɛf pan di wok te i sik, i day. Bikɔs ej na tin we nɔ de lay pan mɔtalman. If yu na 60 ia ol, yu se yu ol 40, we yu wan mek lɛk se yu ol 40, na go yu de go bifo yu tɛm. Bɔt way pipul dɛn bin de drɔp dɛn ej? Bikɔs sikyɔriti nɔ bin de. Na in Pa Kabbah luk, i se nɔ, lɛ pipul dɛn gɛt sikyɔriti. Na in mek yu si NASSIT de. Na yu we de wok, yu nɔ de fred fɔ ritaya. Yɛ. Bikɔs di moment we yu ritaya, NASSIT de gi yu sɔntin de tek kia ɔf yu. Retirement package. Yɛs, tek kia ɔf yu te yu day. Dɛn yu famili sɛf go it smɔl de bifo later on i go stɔp. So na visionary leadership dɛn de. Dis kɔrɔpshɔn tin we de fɛt so, Anti-Corruption Commission, na Pa Kabbah na in bring am kam. Yu ɔndastand? I se lɛ wi fɛt kɔrɔpshɔn. If wi nɔ fɛt kɔrɔpshɔn, di kɔntri nɔ go go bifo. Ɔl dɛn gud gɔvnans, NRA, fɔs tɛm we dɛn de kɔlɛkt taks, ɔl dɛn gɔvmɛnt ɔfis dɛn, ɔlman de kɔlɛkt in yon mɔni. Mɔni nɔ de go no we. Yɛ. Wi nɔ bin de gɛt natin. Na in Pa Kabbah se, lɛ wi gɛt an institution we de gɛda wi taks fɔ wi. Na so NRA kam into being. So una si ɔl dɛn gud gɔvnans institution dɛn, na Pa Kabbah put dɛn. Ɛn dis na jɔs in jɔs 5 years. Bikɔs di fɔs 5 years, frɔm 1996 we i tek ova te to 2002, wa bin de na dis kɔntri. Ɛn we wa de, natin nɔ de go. Bɔt we wa dɔn 2002, we Pa Kabbah tek di kɔntri, bitwin 2002 ɛn 2007, na in i le ɔl wetin i le so, we dis kɔntri dɔn bil ɔn so tide, dis kɔntri dɔn go bifo. I mek shɔ se dis kɔntri in dɛt, i go beg, beg, i go beg fɔ wi. Dɛn fri wi dɛt dɛn. Da mɔni we wi dɔn, dɛn bin de se, oke, una go de kip dis mɔni na bank. Di mɔni we una fɔ de pe wi, dɛn bin gɛt wan projɛkt dɛn kɔl HIPC, Highly Indebted Poor Countries. Dɛn se da mɔni we una fɔ de pe wi, di lon, di mɔni we una dɔn trɔst to wi, una go de pe am, opin spɛshal bank akawnt na Bank of Sierra Leone, una go de put dis mɔni insay. Da mɔni de gɛda am te 500 biliɔn we Pa Kabbah rɛdi fɔ an ova pawa. Na in i gi Ernest in gɔvmɛnt. 500 biliɔn leones. 500 biliɔn leones. Na in Pa Kabbah gi to Ernest Bai Koroma. Yɛs, i bin de na Central Bank. Ɛn dɛt nɔ bin de o. Dɛt tɛm de, di pawa dɔn go beg, dɛn dɔn klin ɔl wi dɛt dɛn. Prɛsidɛnt Bio we kam, dɛn nɔ lɛf dɔndɔn. Just imagine. Natin, bɔt dat min na bin austerity, na austerity Prɛsidɛnt Bio inɛrit. Yɛ, austerity min to se natin nɔ de egen. Yu de krep krawo fɔ sɔvayv. Na in dɛn lɛf, imajin o, dɛn mit 500 biliɔn plɔs dɛt nɔ de pan di kɔntri. Dat de dɔn, wi nɔ si natin go bifo. Just a sɛk, just a sɛk. Naw, a wan lɛ yu tɛl Sierra Leoneans, wi we gɛt fɔ go to di pol, wi Sierra Leoneans, dat na di rizin dis we mek wi gɛt fɔ go re-elect President Julius Maada Bio fɔ sɛkɔn tam in ɔfis. A wan mek yu gi da assurance naw. Dɛn tin ɔl we yu de tɔk so. Yɛs. Yu de pul dis dɔti na wi yay dɛn, wi Salon pipul dɛn wi yay, yu de pul, bikɔs na dɔti yu de pul na wi yay. Yɛs. Aw APC. Ɛn a de kɔntinyu fɔ tɛl pipul dɛn, lɛ dɛn nɔ lisin to dɛn chip propaganda. Thank you. Dis adship we wi de fes, na adship we de na di wan ol wɔl. Na corona ɛn di Russia-Ukraine wa, na in dɔn kɔz am. Yu kɔmɔt naw go Amɛrika tide, yu go England tide, go France tide. Na dis sem prɔblɛm de mit dɛn. Prices of goods dɔn go ɔp, ɛvritin ɛkspɛnsiv. Mi, a de wach intanashɔnal nyuz fɔ af ɔf di tɛm ɛvride we a go na os. As yu opin TV, intanashɔnal tɛlivishɔn, ɔl tɛlivishɔn steshɔn, ɛvri kɔntri de kɔmplen bɔt adship. Yu ɔndastand? So nɔ, bɔt wetin Prɛsidɛnt Bio dɔn du fɔ kushin di sityueshɔn? I dɔn du di af af tin we a de tɔk so, na fɔ kushin di sityueshɔn. Wan we a go mɛnshɔn bifo a land, di ɛlt sɛktɔ. Yɛ. Bikɔs yu si se na ɔda say de pipul dɛn gɛt chalenj, dɛn nɔ gɛt mɔni fɔ gɛt gud ɛlt kia. Wetin i du? I dɔn go bring hospitals on wheels, mobile clinic, dɛn bɔs dɛn we gɛt ɔl di sophisticated equipment dɛn we pas ɔspitul sɛf. Dɛn de go na ɛvri distrikt, dɛn de go tɛst pipul dɛn, trit dɛn fri. Yɛ. Na Prɛsidɛnt Bio dɔn du da wan de. Osman Foday Yansaneh of APC, i se i bin go fɔ. So, una wan kam pan a diskɔshɔn naw. So lɛ a jɔs land on this one. Way Prɛsidɛnt Bio na ɔlwez di bɛst ɔpshɔn, yɛ? Bikɔs i gɛt sɔri at fɔ Salon man, na Kombra, yu ɔndastand? I se wetin de kɔmɔt insay dis kɔntri, lɛ wi ɔl it am. Yɛ. Nɔto wan, tu, tri pipul dɛn lɔn fɔ it am. Na in mek i put am pan ɛdyukeshɔn, na in mek i put am pan futbɔl, na in mek i put am pan ɛntatenmɛnt, na in mek i put am pan skils divɛlɔpmɛnt, i put am pan ɛlt, ɔlman de bɛnifit. Na in mek di nɛks we de kam, na Leaving No One Behind. A de tek ɔl dɛn sɛktɔ dɛn de wan, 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 aw in intavɛnshɔn, di prɛsidɛnt intavɛnshɔn dɔn tɔch ɔl Sierra Leonean layf. Lɛ wi si se na di bɛst lida ya de fɔ dis kɔntri, ɛn na in mek una nɔ fɔ sɔprayz. Lɛ a land on this finally. Na dat mek una si dɛn jɔs dɔn ilɛkt am as African of the Year 2022. Yeah. All right, di program Salon Talk on Kosanka Media Platform. Wɛl, dat na wi gɛst, we na Abubakar Joe Sesay, di nashɔnal kɔdinetɔ na di Strategic Communication Unit insay di Ministry of Information and Communications. Wi plɛnti tɛnk to yu, Abubakar Joe Sesay. Ɛn indid, tide yon de, dis program i mek i ɔt. Ɛn in fakt, i nɔ jɔs mek lɛ i ɔt o. Yu dɔn mek naw wi lisina dɛn we de lisin dis program dɔn lan, ɛn ivin wisɛf, wi dɔn no plɛnti divɛlɔpmɛntal tin dɛn we Prɛsidɛnt Bio dɔn du, ɛn ɔp to naw we i kɔntinyu de du, we na in mek wi Sierra Leoneans, wi gɛt fɔ go ri-ilɛkt am June 24, 2023, fɔ lɛ Prɛsidɛnt Bio kɔntinyu sɛkɔn tam in ɔfis. Thank you very much, sir. Wi op fɔ gɛt yu in anɔda program. Thank you. Wɛl, wi go fɔ a kwik brek. We wi kam bak, wi de tray fɔ gɛt di Director of Outreach and Education na di Anti-Corruption Commission, as tide na International Corruption Day. So wi de go fɔ a brek. We wi kam bak, wi tray fɔ gɛt am. Program Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform. Yes, of course. Welcome back. Yɛs, as wi bin go fɔ a kwik brek, wɛl, a jɔs wan tɛl una se wi dɔn gɛt di Deputy Commissioner of the Anti-Corruption Commission. Of course, i de kam tɛl wi bɔt di de tide. Tide we na di International Anti-Corruption Day, ɛn tide na December 9, 2022. Ɛn ɔlso, i go ɔlso kam tɛl wi bɔt di tim we dɛn go wit. A gɛt am on the line. Hello. Hello, good afternoon. How are you, sir? Yɛ, a de du fayn. A tɛl Gɔd tɛnki. Ɔrayt. So yu nɔ maynd fɔ gi pipul dɛn ful bakgrɔn ɔf yusɛf, sa? Yu na udat? Yɛs, mi na Augustine Foday Gobi, Deputy Commissioner, Anti-Corruption Commission. Welcome. Thank you, sir. Yɛs. Tide, di 9th of December, dis na di de we United Nations diklia di fayt agens kɔrɔpshɔn. So ɔl anti-corruption bodies we na signatory to da kɔnvɛnshɔn de, sɛt bay United Nations, de sɛlibret dis de in such a way that wi de showcase di fayt agens kɔrɔpshɔn fɔ drɔ pipul dɛn atɛnshɔn about the evils of corruption ɛn aks dɛn fɔ ɛp wi fayt dis fayt so dat ɛvribɔdi na ɔl kɔntri go ebul bɛnifit frɔm the resources of that country. So in essence, tide wi de sɛlibret dis de fɔ showcase wetin wi dɔn du agens di fayt agens kɔrɔpshɔn ɛn ɛp di pipul, particularly in Sierra Leone, fɔ tɛl dɛn wetin wi dɔn du, ɛn wi de aks dɛn fɔ lɛ dɛn ɛp wi. So na dat mek dis ia, the theme is all inclusiveness against the fight. So tide wi tek di pipul wit disability in the informal sector. Bikɔs ɔf wi se inclusivity, diafɔ wi tek dɛn dat in di fayt, wi nɔ de lɛf ɛnibɔdi biɛn, wi tek ɛvribɔdi on board. Oke. So, Deputy Commissioner, Anti-Corruption Commission, Mr. Gobi, yu go katalɔg pipul dɛn aw fa una dɔn go in the fight against corruption insay the new direction of President Julius Maada Bio, di achievements we una dɔn mek insay di new direction of President Bio on the Anti-Corruption Commission. yɛs. Wan tin we a go happily tɛl dis neshɔn, wɛn His Excellency the President kam na pawa, i bin dɔn gi wi ful sɔpɔt ɛn i de kɔntinyu fɔ gi wi ful sɔpɔt in the fight against corruption. So na dat mek yu fɛn ɔt se frɔm di tɛm we i kam, wi success rate is so great that all the international bodies we dɛn de assess, yu no, pipul dɛn we dɛn de fɛt kɔrɔpshɔn. Take the case of the NCCU scorecard. Frɔm we i dɔn tek ova, bifo i kam, wi bin de na a failing rate of 49%. Bɔt fɔ dis pas 4 years, wi rating, i bin dɔn inkris frɔm 70, 79, yu no, 81, 83, 70, yu no, so na so nɔmɔ wi de wit A grade in the fight against corruption. Yu tɔk bɔt di barometer, yɛs, dɛn se fɔs we dɛn kam, wetin na bin di rate against corruption na dis kɔntri, di pipul dɛn perception na bin 79. Bɔt during this period under President Bio, wi dɔn bring pipul dɛn perception as low as 40%. So we yu tek Transparency International also, dɛn de rate wi ay. We yu tek in Africa, wi na di third corruption control in Africa. So in essence, because of the support we wi de gɛt frɔm President Bio, i mek di fight against corruption, wi dɔn tek am so ay. And when you look at the success rate also, in terms of conviction, wi gɛt about 90%. Di pipul dɛn we dɛn kɛr go na kɔt, we di kɔt de convict dɛn fɔ corrupt practices. We in terms of how much money wi dɔn recover, it's well over 35 billion leones, old leones. We yu tɔk ɔf prɔpati we wi dɔn recover, dis na di fɔs tɛm na ɔnda President Bio, yu no, in the fight against corruption, we wi dɔn ebul recover ɔtɛl, big big os na Kono frɔm corrupt pɔsin. We wi dɔn de recover motoka dɛn. So in summary, during these 4 years under President Bio in administration, the fight against corruption, wi dɔn tek am so ay, and the success rate is so high. All right, Deputy Commissioner, Mr. Augustine Ggoobi, bifo yu lɛf wi, Sierra Leoneans dɛn go wan no, dɛn recover dɛn ya ɔl we di Anti-Corruption Commission dɔn recover insay di new direction of President Bio. Usay dɛn recover dɛn ya de go? I bi mɔni na o, i bi movable o, i bi immovable item o. Usay una go kɛr dɛn go? Usay dɛn de go? Oh, that is very good. That's a very good question. Di mɔni, ɛvri ia wi kin go prizɛnt di chɛk to President Foh on behalf of the people of Sierra Leone. So da mɔni, i de go bak na di consolidated fund. If fayt nɔ bin de against corruption, certainly da mɔni de, di pipul of Sierra Leone nɔ bin fɔ bɛnifit frɔm am anymore. Bɔt da mɔni de, na in di prɛsidɛnt ɛn di gɔvmɛnt de tek yuz bak fɔ ɔda social services fɔ Sierra Leoneans dɛn. Di ɔtɛl we a de tɔk bɔt, ivin lɛk we COVID kam, gɔvmɛnt nɔ rɛnt ɔda ples na Kono. Na da ɔtɛl gɔvmɛnt bin de yuz naw, ɛn sins na di prɔpati of di gɔvmɛnt. Di motoka dɛn, na wan wi de yuz na Lungi fɔ risiv ɔl di VIPs we dɛn de kam. So ɔl ɔf dɛn recoveries dɛn de, wi de put am bak to the disposal of the government and the people of Sierra Leone, we i de bɛnifit wi immensely. Okay. Thank you very much, sir. Wetin go bi yu final se to Sierra Leone? Yeah, my final message to the people of Sierra Leone through this medium is that lɛ ɔlman jɔyn an in the fight against corruption. Dis fayt, i nɔ de agens individual, i nɔ de agens grup ɔf pipul. Di fayt, i de agens kɔrɔpt pipul, ɛn di bɛnifit, i de go to ɔl Sierra Leoneans. So na mi mɛsej dat, lɛ ɔlman ɛp wi, lɛ wi fayt dis fayt, so wi ɔl go ebul bɛnifit from the product of the fight. Thank you very much. We appreciate you, and Sierra Leoneans appreciate una na di Anti-Corruption Commission, especially wit ɔl di updates ya ɛn recoveries dɛn we una de mek fɔ lɛ at least Salone go bifo. Thank you very much, Deputy Commissioner of Anti-Corruption Commission, Mr. Augustine Ggoobi. Thank you, sir. Yeah, you're welcome. Ɔlrayt, di program Salon Talk, Uncle Sankara Media Platform. Wɛl, of course, that's it. Dat na bin di Deputy Commissioner. Wɛl, a gɛt mi analist dɛn naw. Wi de kam go wit kwik rundown fɔ analyze things. Of course, wi stat wit Mr. Abubakar Joe Sesay, we in na di National Coordinator na di Strategic Communication Unit insay di Ministry of Information and Communication. Then, of course, di Deputy Commissioner of Anti-Corruption Commission, we na Mr. Augustine Ghobie, we jɔs dɔn tɔk. A stat wit yu, Mr. Mohammed Kamara, the strategic manager, Uncle Sankara Media Platform. Well, thank you very much to all listeners who listen to the Uncle Sankara Media Platform at home and abroad. Well, from the investigative team of Uncle Sankara for this night, wi gɛt for the sporting world. For Nigeria, for example, a jɔs se na frɔm 2021 to 2022 up to July, 1 year ago, di Nigerian footballers dɛn we de abrɔd dɛn kɔntribyut abawt 680 billion naira dɛn to Nigeria GDP. That is to say, most of this mɔni dɛn invɛst am na di pharmaceutical world, the cinematographical world, the football world, we de na di various regions and districts we dɛn bɔn, dɛn ɔda manufacturing industries dɛn. Dɛn yu no se in West Africa, for example, Ghana, Nigeria, Senegal, Ivory Coast, and even Cape Verde dɔn bust dɛn tourism sector bikɔs ɔf di footballers dɛn we de go, footballers dɛn we de ple na di first division, second division tim. Dis jɔs tɛl yu se, wetin Abubakar Joe Sesay bin tɔk na ya, President Bio na a visionary leader. De, una nɔ luk to in tribe, una nɔ luk to in region, una nɔ luk to di political party i bilɔng to, una jɔs luk to di individual insɛf ɛn vot am bak 2023, se it's the right man we Salon dɔn ɛva gɛt, ɛn 61 years of independence. Naw a kam bak to very important tin, wetin di kɔmishɔna bin jɔs abawt di anti-corruption. Believe it me or you, ɛvri Sierra Leonean we patriotic and nationalistic, whether i bi at home or abroad, tink abawt yu fyuchɔ. Tink abawt generation next to come. Tink abawt yu pikin dɛn bɛtɛ wan. Tink we yu de, na a developed country. Wetin polisman de du? I de salut yu fɔs bifo i aks yu fɔ ID kad, nɔto so? Yɛ. Tink, we yu wek ɔp, ɛnitin we yu aks in terms of social security, medical security, yu de gɛt am, nɔto so? Dat na frɔm di gɔvmɛnt in output. Tink se most of Europe tide, wetin dɛn sɛn go bak, na dis IMF, World Bank, na wi yon mɔni. Rayt? Na wi yon mɔni dɛn kam so bak o. In the form of corruption, na in i de go to dɛn. Bikɔs na wi very leaders dɛn de bagin wit dɛn wetman ya, dɛn kɛr go ɔl wi mɔni. So therefore, if dis mɔni de kam bak, wi nɔ gladi at ɔl, dɛn gi dɛn death and grant ya. Wi gɛt am at home. Most, luk, Giscard d'Estaing, French president, wans tɔk se, if yu si French, if yu nɔto fɔ Africa, France fɔ bi a third world country. Why? Bikɔs yu no se most of wetin Europe ɛn America divɛlɔp tide, na frɔm wi. Yu ɔndastand? So therefore, wi de beg pipul we de lisin to wi. Wi, ɛnibɔdi aks yu bɔt trayb, tɛl am se na divɛlɔpmɛnt. Bikɔs wi nɔ wan mis di trak egen. Wi nɔ wan mis di trak. Lɛ wi vot President Bio bak in second term. Dis guy, dis man, institutional reforms dɛn, di vision we i gɛt fɔ dis kɔntri, incomparable to none. Mi, a tɛl yu dis, ivin na mi papa ɛn mama bin bi prɛsidɛnt, a tɛl yu se i exclusive, i innovative, i motivative, ɛn biliv i dɔn kriet sɔntin we bi to se ɛni ɔda wan we kam bak, i go fala in ɛgzampul, yɛ? In terms of corruption, luk we i dɔn rich wi. Po Salon. Po Salon. Po bikɔs ɔl wi wɛt dɛn dɔn kɛr dɛn go. We dɛn kɛr dɛn go, lɛ wi pɔynt an pan dɛn. Lɛ wi nɔ fear fɔ, there's nothing to fear than fear itself. Dat nɔ go apin wit yu. Wi de ɔnda di gret, gret protɛkshɔn of President Bio. Yu ɔndastand dɛn? In yon governance i exemplary, yɛ? So as a gɛt only 5 minutes fɔ tɔk, a nɔ wan overcome. A tɛl yu se, bet on the Uncle Sankara platform for the best information always. Ɛn nɔto se infɔmeshɔn fɔ infɔmeshɔn sek o, bɔt believe it me or you, wi nɔ go ɛva, ɛva lay na dis platfɔm bikɔs wi wan lɛ Salon go bifo. Ɛn a wan lɛ yu wrap up ɛn tɔk to Sierra Leoneans why wi fɔ go into the polls June 24, 2023 fɔ re-elect President Julius Maada Bio fɔ second term in office. Now let me just develop your morality. Develop yusɛf ɛn yu knowledge. If yu alaw sɔmbɔdi fɔ indoctrinate yu, if yu alaw sɔmbɔdi fɔ put wɔd na yu yes, rayt? We bi se yu go vot na di rɔng say, na yu yon fyuchɔ yu de pwɛl. Na yu pikin yon fyuchɔ yu de pwɛl, rayt? Na di fyuchɔ of dis kɔntri yu dɔn pwɛl. So I want you, frɔm wetin yu de lisin to wi ɛn wetin yu rid frɔm credible sources dɛn, se President Bio, no mata usay i kɔmɔt, no mata in ayt, no mata usay i de, no mata in wɛlt, no mata wich pati we i de, na di rayt man fɔ dis kɔntri. Believe it me or you. If wi gi am jɔs 2, 3 more years to come, bifo di sɛkɔn tɛm, yu go si a profound exemplary development na Salone comparable to in the sub-region and in Africa as a whole. Bikɔs luk, in Africa as a whole, a proudly se, luk we wi dɔn clinch di leadership. Nɔto smɔl tin o. African leadership. Luk lɛk Rwanda, wi dɔn pas dɛn. Luk lɛk Rwanda, Botswana, wi dɔn pas dɛn. Luk lɛk Namibia, wi dɔn pas dɛn. Naw, bi to se di stɛp we Rwanda bin de, na de i de te naw. Bɔt wi na new innovation. Wi de go ɔp ɛn ɔp ɛn ɔp. And believe it, Count on him, he's the right guy. And believe it, wherever you go, let President Bio in name be a song worth singing in your homes. Thank you very much. That's Mr. Mohamed Kamara. Mr. Christian Lee, yɛs, yusɛf fɔ tek ɔn yu 5 minutes analysis on Abubakar Joe Sesay of Information Ministry and also the Deputy Commissioner of Anti-Corruption Commission, Mr. Augustine Gobe. Yɛs, Mr. Kamara dɔn se ɔl abawt wetin i gɛt fɔ tɔk abawt di futbɔl biznɛs. Mek i kam stat wit di ɛdyukeshɔn. Mi fambul dɛm, ɔl di mɔni we Mr. Joe Sesay tɔk se wi prɛsidɛnt dɔn pour bay ɛdyukeshɔn, we na klia trut fɔ si dis kɔntri divɛlɔp. A de drɔ una atɛnshɔn to sɔtin tin we de apin presently. Sɔm pipul dɛn dɔn fil se dɛn dɔn drɔp awt. We dɛn rich Fɔm 3, ɔ yu kɔl am JSS 3, dɛn sistɛm bɛtɛ, we nɔ de igen fɔ mek dɛn go bifo, dɛn drɔp awt. Bɔt frɔm we Prɛsidɛnt Julius Maada Bio tek ova, i introdyus dis fri ɛdyukeshɔn. Dɛn fɛt ɔl bak ɛn go into di skul sistɛm. Naw sɔm dɔn sistɛm was, dɛn dɔn ɛnta kɔlɛj, dɛn de muv progressively. So dat na wan strɔng advantej, wan strɔng divɛlɔpmɛnt na di kɔntri. Fɔ ɛni kɔntri we divɛlɔp, wetin de biɛn da divɛlɔpmɛnt na ɛdyukeshɔn, ɛdyukeshɔn, ɛdyukeshɔn. Maada Bio briŋ bɔs dɛn kam fɔ de tek pikin dɛn go skul. Prɛsidɛnt na visionary leader. I dɔn si se tren dɛn bin de we bin de kɛr pikin dɛn go skul. Bɔs dɛn bin de we de kɛr pikin dɛn go skul. Ɔl dat de, wi brɔda dɛn kɔlaps ɔl dɛn sistɛm dɛn de. Tren, dɛn kech am, dɛn klos am. Dɛn se James International riples di APC dɛn na dɛn klos am. APC dɛn na dɛn du ɔl dat. Ɔnda Siaka Stevens. A min, dɛn nɔ go ɛva rul igen. Mek dɛn nɔ rul igen. APC nɔ go rul igen, bra. Dɛn nɔ go ɛva igen. Du so, gudu. It's dust. Bɔs dɛn bin de we de kɛr pikin dɛn go skul, afta skul go tek dɛn bak ɛn kam. Rayt? Yu de gɛt bɔs dɛn we dɛn de se bɔs rayd, de go rawnd di peninsula. Dat na a very, very good thing for the country. Actually, kɔrɔpshɔn. Stat am so, eh? A op se wi mɔs gɛt ɔl dɛn tin dɛn de we wi dɔn lɔs. To di kɔrɔpshɔn naw. Naw, coming back to anti-corruption. Anti-corruption, dɛn de du dɛn yon. Bɔt i lɛf bitwin mi ɛn yu tu. Lɛ wi ɛp di anti-corruption fɔ fɛt kɔrɔpshɔn. Mɛmba wetin wi prɛsidɛnt bin se. I se, "We are ready to fight against corruption." President Julius Maada Bio. Even though wi no se yɛs, kɔrɔpshɔn dɛn go fɛt bak, bɔt na fɛt we wi in this new administration, this new direction, go win under the vibrant leadership of Francis Ben Kaifala ɛn in dɛpyuti. Ɛn in dɛpyuti. We na? We na Augustine Gbandi. So una lɛ wi jɔyn an ɛn fɛt dis fɛt agens kɔrɔpshɔn. Nɔto wan gren man gɛt am. Nɔto wan gren man de fɛt agens kɔrɔpshɔn. I opin to wi ɔl. Ɛn anti-corruption, we yu gɛt infɔmeshɔn, dɛn nɔ de pul yu, dɛn nɔ de disclose yu identity to ɛnibɔdi. I lɛf bitwin yu ɛn dɛm ɛn Gɔd, rayt? So nɔ ayd natin. Dis tin we wi de tek so, we wi de kɔl pipul dɛn, dɛn akawnt, dɛn akawnt nɔmba, di mɔni we dɛn gɛt insay di akawnt, dɛn nɔ de pe fɔ am o. Wi de du am freely bikɔs wi no se wi wan si wi kɔntri bɛtɛ. Oke. Wi go togɛda wit di prɛsidɛnt in new direction. We se i mɔs klin Salon ɛn tɔn Salon to paradise. Ɛn fɔ lɛ wi go vot Prɛsidɛnt Julius Maada Bio. Nɔ fɔgɛt. For second time in office. Tɛl dɛm, mɛmba dɛm. Di 23rd of June 2023, wi go bigin dans. Wach nɛt. Na wach nɛt. Dɛn se da bɔy nɔ de swit. Frɔm di bachelors. Na di bachelors if yu de no. So di 24, wetin fɔ du? Mach majestically go fɔ yu sik yu balɔt, go rayt into di pool, dɔmp am insay fɔ Prɛsidɛnt Julius Maada Bio. Wɛl, wi plɛnti tɛnk to una ɔl. Na so wi de lɛf una. Yɛs, a jɔs wan tɛl una se if yu wan kɔntakt di Uncle Sankara Media platform, yu go kɔl wi on 077 763898, 077 763898. Na wi nɔmba dat fɔ kɔntakt di Uncle Sankara Media platform. Thank you very much. Mi we mɔdret di program, mi na Uncle Sankara. Thanks to Mr. Christian Lee and also Mr. Mohammed Kamara. Thank you. Candidate, oh, you see me candidate, oh, look me candidate, oh.